Марий сылнымутым йӧратыше-влаклан Вячеслав Абукаев-Эмгак лӱмеш поро кумылым ончыктышо «Ший памаш» фонд уэш шке пашажым тӱҥалын. Самырык сылнымутчо, журналист да блогер-влак тиде ганат конкурсын лауреатше чап лӱм верч таҥасаш тӱҥалыт. Кумданрак сюжетыште. Сылнымутын ончыклыкшо самырык-влакын кидыште. Нуным утларак кумылаҥдаш манын, поро кумылым ончыктышо «Ший памаш» фонд 2013 ийыште тӱҥалме пашажым умбакыже шуя. Самырык автор-влаклан Вячеслав Абукаев-Эмгак лӱмеш конкурсым тений угыч увертареныт. Сылнымут конкурс ынде тиде кудымшо ий шуйна, кудымшо ий. Но кажне ийын ме ойыренна эн сай самырык кумло ий марте ондак ойырымо сылнымутчо-шамычым, кӧ сылнымутышто шкенжын вийжым терга. Вара тиде ийготым 15 ий марте кӱзыктымӧ. Каласаш кӱлеш, вот лачак тыште проза, поэзий, драматургий, газетыште ыштыше журналист, вара тышке ушымо тележурналистым, а вараже эше блогерым ушымо. Тачысе возымо теҥгечсе деч сайрак лийшаш. Марий Элын калык писательже Вячеслав Абукаев лачак тыгай шонымаш дене илен. Тыгодым шкежат шуаралтын да самырык-влакым сылнымут корныш луктын. Кызыт писатель мемнан дене пырля уке, но «Ший памаш» конкурс самырык еҥлан усталыкшым вияҥдаш полша. Тӱҥалтыште тудо кажне ийын лийын гын, кызыт кок ийлан ик гана эртаралтеш. Конкурсыш пурышо пашам лу еҥ гыч шогышо редколлегий вич номинаций дене аклаш тӱҥалеш. Тӱҥ номинаций-влак тиде эн сай поэзий «Кинде шинчал» манына. «Кинде шинчал» Абукаев-Эмгакын тыгай лӱман сборникше ыле. Эн сай проза «Ош кеча». «Ош кеча» адак тиде Эмгакын, Вячеслав Абукаев-Эмгакын моткоч кумдан чапланыше ойлымашыже ыле. Тиде ойлымашым мут толмашеш каласен кодем. Шукерте огыл пытартыш гана венгр йылмыш кусарыме, тылеч ончыч эстон йылмыш, финн йылмыш кусарыме да российысе калык-влакын, моло калык-влакын сылнымутышко пурен тудо. Эн сай драматургий «Кайык комбо кашта», адак Абукаев-Эмгакын пьесыж лӱм дене кылдалтын. Эн сай журналист паша «Почылтшо чон», эн сай тележурналист да вот ойлышна блогер «Канде толкын» премий. «Канде толкын» номинаций нерген посна ойлыман. Конкурсын положенийышкыже шукерте огыл пуртеныт. Номинаций теле- да радиожурналист ден блогер-влакын паша лектышыштым акла. Ий еда тышке ятыр йодмаш пура. Тений, мутлан, шке вийжым мемнан коллегына, чолга журналист Вера Горохова терга. Журналистлан пашам ыштыме жапыште материал ятыр погынен. Конкурсышто шкем тергыме шуэш, шыргыжеш Вера. Журналистикыште тудо 2012 ий годсек тырша. Тӱрлӧ аланыште пашам ыштыше але сулен налме канышыште улшо еҥ дене вашлийын, чон почын кутырен, келге да кумда содержаниян материалым ямдыла. Нунын кокла гыч конкурслан ойыраш куштылгыжак лийын огыл. Сандене чыла сферымат авалташ тыршен. Тӱвыра, туныктыш, ял озанлык, социал да мер илыш дене кылдалтше материалым темла. Сюжетым ямдылыме годым, мыйын шонымаште, эн оҥайже тиде съемочный площадкыште верланаш. Молан манаш гын, тый тушко толат, толын шумешке тый вет от пале, кӧ дене вашлият, мом сниматлет, кӧ ден, кӧ могай вашмутым пуа. Тушто, тиде площадкыште, тый илшаш улат, тый тиде ситуацийышке пуршаш улат. Тудым шке вошт колтен гына сюжетлан текстым раш да сайын возаш лиеш. Сюжет возымо годымат шке шотан умылымаш, палымаш кӱлеш. А мутат уке, ямде материалым эфирышке лукмеке да ончышо-влак дечын поро шомакым колмеке, мутат уке, тый умылет, тый ыштыме пашатын кӱлешлыкшым умылет, калыклан пайда улметым умылет. Конкурсышто 15 ияш марте кажне кумылан самырык возгалыш ушнен кертеш. Тыгодым шке возымым «Ончыко» журнал але «Кугарня» да «Марий Эл» газет редакцийлашке «Ший памаш» палемдымаш дене колтыман. Йодмашым 2 декабрь марте погат. «Ший памаш» конкурс Марий Элын калык писательже Вячеслав Абукаевын шочмо кечыжым палемдыме годым декабрь мучаште иктешлат. Конкурслык роскотым фондын вуйлатышыже Василий Краснов палемден. 2030 ийысе фонд 100 000 теҥге. Сеҥыше-влаклан диплом ден 30 000 теҥге окса премийым пуат да сылнымут пашаштым посна альманах дене савыктат.